Rússar hafa lýst yfir neyðarástandi í Kursk héraði eftir árásir Úkraínumanna. Vel heppnuð aðgerð segir íslenskur hernaðarsérfræðingur. Forsætisráðherra segir að nokkur hundruð milljóna króna fjárfesting í innviðauppbyggingu í Grindavík geti skipt sköpum fyrir atvinnulíf í bænum. Búist er við að brátt gjósi á ný ofan við bæinn. Stjórnvöld og lögregla í Bretlandi óttast óeirðir og ofbeldi helgina. 600 hafa verið handteknir í vikunni og þungir dómar féllu í dag fyrir hvatningu til ofbeldisverka. Tilgátuhús byggt á landnámsskála í Arnarfirði verður vígt á morgun. Húsið meðal annars úr rekavið og hefur verið 6 ár í smíðum. Undirbúningur fyrir hinsegin daga stendur sem hæst. Í kvöld haldin dragsýning í Gamla bíó og á morgun það svo sjálf gleðigangan. Gott kvöld. Rússar hafa lýst yfir neyðarástandi í Kursk héraði í Rússlandi, 10 km frá landamærum Úkraínu. Úkraínskar hersveitir réðust yfir landamærin í byrjun vikunar. Rússar hófu í gær að flytja fólk frá þeim bæjum og borgum þar sem úkraínskir hermenn hafa hreiðrað sig. Svo virðist sem árásirnar hafi komið rússum í opna skjöldu. Stjórnvöld í Kreml sendu liðsauka í morgun og af ótta við frekari átök ákváðu Úkraín stjórnvöld að flytja 20.000 frá Sumi héraði Úkraínu megin við landamærin. В режиме онлайн мы согласовываем с ними, что необходимо, и стараемся корректировать наши заявки. То есть мы находимся на связи с жителями, с населением нашей республики, которые звонят и спрашивают, что необходимо. Рússar sat ekki aðgerðalausir á meðan. Loftárásir á borgina Konstantínivka í Donetsk héraði í dag kostuðu að minnsta kosti 15 mannslíf. Vígatólum var beint að verslunarmiðstöð þar sem margir voru að kaupa vistir fyrir helgina. Björgunarmenn leituðu í rústunum af fólki sem lá undir brakinu. Rússar hafa áður gert árás á Konstantínivka. Í september í fyrra létust 17 jarðflaugaárás á útimarkaði í borginni. Arnar, það hefur hallað á Úkraínumenn í nokkuð tíma í stríðinu og meðan Rússar hafa svona verið að ná að vald sitt borgum og bæjum kringum Donetsk. Þarna voru þeir teknir í bólinu. Heldur betur, þetta er sennilega stærstu aðgerðir Úkraínumanna í Rússlandi hingað til. Þeir hafa verið að skjóta drónum og eldflögum yfir landamærin en ekkert í líkingu í þetta. 1000 hermenn komu rússum greinilega í opna skjöldu og stjórnvöld í Kreml gefa enga skýringar en rússneskur bloggari sem að hefur nú áður fóðrað vestræna fjölmiðla að hann segir að og hann með milljón fylgjendur, takk fyrir, á samskiptamiðlum, að hann segir að hersveitir Úkraínu hann hafi færið þorp úr þorpi og rússar ekki komið neinum vörðnum við. Og eins og þú segir, þetta virðist að hafa komið flestum í opna skjöldu. Eitthvað að spá fyrir framhaldi, hvað það verður? Rússar eru þegar sagðir hafa sendt liðstyrk til þess að hjálpa til við varnir til þess að komið vökkverja Úkraínu menn haldi ekki bara reynlega áfram. En það veit engi raunum veru hver áform Úkraínu manna verða, hvort þeir ætla að vera þarna áfram eða hvort þeir ætla bara að fara aftur yfir landamæri til Úkraínu. En ég spurði íslenskan hernaðarsérfræðing að því, hvers vegna rússar Úkraínu með létu til skarðaskriða núna? Þeir eru fyrst og fremst að senda þau skilaboð að frumkvæði sé ekki algjörlega höndum rússa í þessum hernaði og að þeir hafi getu til sóknar og árása sem getur þó riðlað á allanum rússa. Þeirra megin og eru að sýna fram á eins og Prigozhin sýndi fram á í fyrra að varnir innan Rússlands eru mjög brotnar og skipulag rússneska hersins ekki gott nema þegar þeir eru í hægri sókn í hálfgerðum kyrrstöðu hernaði. Erlingur segir sókn Úkraínumanna áfall fyrir Rússa og velti fyrir sér stöðu Valery Gerasimov formanns rússneska herráðsins. Man skilst að Úkraínumanna hefur valdið miklu tjóni á hergögnum og tekið töluvert af föngum nú þegar. Þannig að það má segja að þegar hér komið þá þetta þegar vel heppnuð hernaðaraðgerð. Það reiknar ekki með að Úkraínumenn ætli sér að halda landsvæðunum í langan tíma. Þannig eru Úkraínumenn að sýna þann hreyfanleika sem að þeir eru að fengið með vestrænum vopnum. Þannig eru bandarískir og þýskir brennvagnar í aðalhlutverki. Og ég sé fyrir mér að það þróunin getur orðið svolítið ófyrirsjáanleg og jafnvel hröð og það ekki útilokað að svipaðar atburðir verði gerðir annars staðar. Pakningarnar sem fundust borð í hraðbáti við höfn í Hornafirði í dag innihéldu öllum líkindum sand. Mikill viðbúnaður var og tíma var talið að stórfelldur fíkniefnainnflutningur hefði verið stöðvaður.
Tveir skipverjar voru færðir til yfirheyrslu í tengslu við rannsóknina og stórar pakningar sem fundust í bátnum sendar til skoðunar í Reykjavík. Þar komu ljósa pakningarnar sem voru samanlagt 100 kíló að þyngd, innihéldu ekki fíkniefni, heldur einhvers konar sand samkvæmt heimildum fréttastofu. Skipverjarnir tveir eru frjálsir ferða sinna. Áfram búist við eldgosi á næstunni á Sundhnúksgígaröðinni. Kvikusöfnun undir Svartsengi og Landris heldur áfram eins og áður. Og hjá okkur eins og áður Benedikt Ófeigsson velkominn. Takk. Til hvaða atriða eru þið svona að horfa til, helst núna til að spá fyrir hversu stutt er næsta gos? Við erum fyrst að finnst að horfa á skjálftavirknina og aflauna, það er að segja þensluna og kannski það sem við erum að horfa síðustu daga og viku kannski er þessi vaxandi skjálftavirkni sem hefur verið mjög skýr undanfarið. Já og við sjáum hérna yfirlítið fjölda smáskjálta hérna undanfarna vikur. Já, þetta gefur einmitt mjög góða mynd af því hvernig skjálftavirknin er að vaxa og hérna þetta er svona eina vísbendingunum sem við horfum á til að meta hvort það sé að styttast og við getum alltaf ekkert sagt að það sé nákvæmlega hvenar en það er frekar, já, það er ekki mjög langt í þetta. Og ef við skiptum kort og fáum enn annað upp á skjáin, þá sjáum við hérna staðsetningu skjáltana. Hvað lesið þið þetta? Er eitthvað þetta að segja til út frá þessu hvar næsta gos gæti komið upp? Sko, það nú kannski ekki hægt að spá beint fyrir það út frá skjálftavirkninni. Þetta sýnir, hún dreifist á sem sagt, Sundhnúksgígaröðina og hérna sunnan við Þorbjörn, en við sjáum að það frekar ákveðin skjálftavirkni hérna bara við austan við Sílingafell, það sem að flest gosin hafa byrjað. Þannig að ég myndi að halda að sé líklegast að það komi upp gos þarna en við erum sjónum sér höfum ekki útilokað neitt uppkomu neinst að hún geti, hún ætti að geta komið hvað sem er rauninni á þessari gígaröð en líklegast hún komið þarna. Einmitt. Og ef það fara að gjósa á næstunni þá er þetta að ég að sjötta eldgosið á svipum slóðum á það bil 9 mánuðum. Hvað búið að safnast mikið að kviku núna undir Svartsengi? Svona það bil 20 milljón rúmmetrar eru komnir síðan að það fór að þenjast aftur. Já. Og eins og við sjáum hérna, það svona aðeins lengra á milli síðustu gosa núna heldur en hann í upphafi. Hvers vegna það? Já, þetta þróun sem að hérna við sjáum. Við sjáum nákvæmlega þessa þróun í Kröflu til dæmis að það eins og að það þurfi aðeins meiri kvikusöfnum áður næsta atbyrgt færi í gang. Það þurfi meiri þrýsting, meiri rúmmál. Og það var mjög skýrt í síðasta atburði að það fór vel upp fyrir þau mörg sem það náði áður en það góðist þar áður. En spurningin er, virknir þetta orðið það mikið að við hefum kannski ekki vonað að sé langt að býða. En það þó ekki útilokað að þetta haldi áfram eitthvað og fari aðeins upp fyrir þessi mörg. En svona með að við virknir sem við höfum verið að horfa á og hvernig hún að vaxa, þá teljum við ólíklegt að sé allavega marga vikur í þetta. Sko, já, síðast. Já, þetta er alveg klárlega komið yfir þau mörk sem það var síðast. Hvenær heldur þú að gjósi? Ég veit ekki, en á einhverjum ólíklegum og óheppilegum tíma. Ókristilegum tíma. Helgi, já. Helgi nótt. Það er alltaf við búin. Dæmigert. Er það ekki? Jú. Takk fyrir þetta, Benedikt Ófeigsson. Takk. Og við höldum okkur á þessum slóðum, því forsætisráðherra segir skynsamlegt að fjárfesta í grunn innviðum í Grindavík, svo hægt verði að halda áfram verðmætasköpun í bænum. Fjárhæðirnar sem til þurfi séu lágar í heildarsamhenginu. Í nýrri aðgerðaráætlun Grindavíkur nefndarinnar lagt til að ríkið greiði fyrir meiri hluta viðgerða á innviðum í Grindavík eða 440 milljónir á móti 30. Meðal annars þurfi að ráðast í stórtækar viðgerðir á innviðum gatnakerfi og lögnum og tryggja þurfi að flóttaleiðir verði greiðfærar og sprungur girtar af með öruggum og háum girðingum. Heildarumfang útgjalda sem ríkissjóður hefur efnt vegna náttúruhamfara í Grindavík stendur í meira en 100 milljörðum króna. Stærstur hluti þeirra hefur farið í að kaupa upp íbúðarhúsnæði í bænum. Þar að auki hefur háum fjárhæðum verið varið í að verja bæinn með varnargörðum og viðhalda innviðum. Og við stöndum núna frammi fyrir því að við erum í endurteknum atburðum og það er áfram verðmætasköpun að eiga sér stað í Grindavík og við viljum gera það sem eðlilegt er til þess að gera mönnum kleift að halda áfram verðmætasköpuninni. Það kann að kosta einhver 100 milljóna sem eru lágar fjárhæðir í heildarsamingi þess sem við höfum fjárfest en getur skipt sköpum til þess að það sé líf í höfninni og menn haldi áfram að framleiða verðmæti. Bjarni segir þetta mikilvægast að flóttaleiðir út úr bænum séu opnar og að þar sé aðgangur að rafmagni, heitu og köldu vatni. Þetta eru svona grunn innviðirnir sem við höfum verið að horfa til
og í ljósi þess hversu mikið hefur verið fjárfest bæði að verja sveitafélagið með varnargörðunum eins líka þessar gríðalegu fjárhæðir sem að ríki hefur varið til að uppkaupa á íbúðahúsnæði þá væri mjög óskynsanlegt að við bara létum reka á reiðanum sem ja það skiptir ekki máli núna úr því sem komið að það sé ekki til heitt vatn til þess að halda húsunum heitum í vetur eða rafmagn sé orðin einhver lúxus í Grindavík þetta er auðvitað ekki þannig Dómarar í Bretlandi kváðu í dag upp fangelsisdóma yfir mönnum sem gerst höfðu sekir kynþáttaníð og hvatt til ofbeldis á netinu. Þyngsti dómurinn var rúmlega 3 ár. Yfirvöld kvíða helginni framundan. Forsætisráðherrann fundaði með lögreglunni í dag. Hópar sem uppsigað við innflytjendur og minnihlutahópa hafa daglega staðið fyrir óerðum í bæjum og borgum í vikunni. Knattspyrnuleiktíðin hefst í Englandum helgina. Lögreglan óttast að óeirðasækirni nýti sem mannfjöldan því margir góðkunningjar lögreglunar eru gamlar fótboltaböllur. But we have to stay on high alert going into this weekend because we absolutely have to make sure that our communities are safe and secure and feel safe and secure. 26 ára piltur var í dag dæmdur í 38 mánaða fangelsi fyrir að hvetja til ofbeldis á netinu aðeins 2 dögum eftir að hann birti færslu þar sem hann hvatti til ódæðisverka og fleiri voru dæmdir í dag. In your case, John O'Malley, for the offence of violent disorder, the sentence is 32 months imprisonment. In your case, William Nelson Morgan, for the offence of violent disorder, the sentence is also 32 months imprisonment. That sentence intended to reflect that offence and the associated offence of possessing an offensive weapon. 62 fórust þegar farþegaflugvél brotlenti í dag nálægt borginni Vinhedo, 80 km frá São Paulo í Brasilíu. Vélin var í 17.000 feta hæð en féll niður í 250 feta á 10 sekundum. Flugmannum tókst að hækka flugið áður en að vélin skall til jarðar. Brasilísk yfirvöld segja að allir borð hafi látist bæði farþegar og áhöfn. Nóbelsverðlaunahafinn Muhammad Yunus tók í morgun við sem leiðtogi bráðabirgðastjórnar Bangladesh. 2 leiðtogar stúdenta sem voru í farabroti í mótmælunum sem hröktu forsætisráðherrann úr embætti sitja í bráðabirgðastjórninni. Yunus býður það verkefni að skapa frið í landinu og undirbúa lýðræðislegar kosningar. Í Bangladesh búa yfir 170 miljónir, margir við slæman kost, eftir 15 ára valdatíð Sheikh Hasina. Mótmælin sem blossuð upp í síðasta mánuði voru framan af friðsæl. Eftir að Hasina forsætisráðherra skipaði lögreglunni að ganga harðar fram Í að stöðva mótmælin fór allt úr böndunum. Margi lögreglumenn voru í hópi tæplega 500 sem létust í mótmælunum. Eftir að hann sína sagði af sér og flýði til Indlands, lagði lögreglan í höfuðborginni, djekka niður störf og hótaði að koma ekki eftir fyrir en öryggi lögreglumanna yrði tryggt. Lögreglustjórinn var rekinn og eftir maður hans baðst afsökunar á framferði forvera síns. Margir sneru aftur til vinnu í dag. New government, this is a very important task that we are given that we should really take care of all the demands that the students were asking for and also the conditions that the common people are suffering from. We should be dealing with the high price, you know, high prices and inflation and all these things. So this is very important. Fornminjafélag Súandafjarðar hefur reist tilgátu hús byggt á landnámsskála í Arnarfirði. Skálinn verði vígður á vestfiska fornminjadeginum þar sem sagði að verða sögur við langeldin. Þessi skáli byggir alveg nákvæmlega eftir Grýlutóftum í Arnarfirði. Þannig að hann er raunverulegur eftir þeim teikningum og hérna fornleifafræðingur sem stjórna hefur mannsóknum var ráðgefandi í byggingu eða það voru teikna hann skála. Skálinn hefur verið í smíðum í 6 ár. Hann verður vígður á morgun á vestfiska fornminjadeginum. Þar verður sagt frá fornminjum í Arnarfirði, fornum verbúðum og baskavígum í Dýrafirði. Við verðum hérna við langeldinn og við vorum með í fyrra svona smá tilraun og þá voru hérna með 70 manns og alveg svakal áhugvert. Þannig að það eitthvað galdur við svona eld, bara 70, mátti heyra bara sömnóld þetta.
Eyþór segir húsið verða söguhús þar sem haldnir verði viðburðir, enda hafi sagnamenning Íslendinga orðið til við langeldi. Meðal þeirra sem lögðu hönd á plóg síðustu daga voru nemendur í fornleifafræði sem fá að vinna af uppgreftri í Arnarfirði. Það er náttúrulega einstakt tækifæri að fá að koma með nemendur hingað og sýna þeim í rauninni byggingu eins og hún stendur upp í standandi því þær verða að grafa í skála á Hrafnseyri sem er náttúrulega þá sér maður bara grunnflutin á honum. Margrét segir skálan gerir almenningi kleift að sjá daglegt líf til forna. Hann geti líka hjálpað fornleifafræðingum við sín störf. Það eru svona alls konar í rauninni tilraunir sem við getum gert þegar við höfum svona hús, hversu mikið eldsneyti þarf, hversu heitt var, hvernig var reykur, þannig að rauninni að eiga svona hús þar sem þú getur í rauninni kannski svara spurningum sem vakna við uppgröftin, það er bara einstakt. Byggingarefni húsins er að mestu náttúrulegt. Það var eitt að fá að timbur sem er háð Íslandi af rekaviðurinn. Við fengum að hraun á Skaga, þannig að rekavið sem að við rifum og það er að segja klufumann og notum hann í spærðunar að þetta er svakalega sterkt efni. En svo er í þessu þarna allir aftar og fleira, þetta er allt meira að minna úr skógum hérna bara á Vestfjörðum. Þannig að þetta er mikið vestfjörsku skáli og hægt er. Hinsegin dagar í Reykjavík eru í fullum gangi og viðburðir haldnir víða borg. Ungmenni á aldrinum 13 til 17 ára keftu til dæmis í regnbogaköku keppni í dag, auk þess sem hinsegin listamarkaði var haldin í Iðnó. Þar mátti finna fjölbreytta list eftir hinsegin fólk. Hátíðin er svo hámarki klukkan 2 á morgun þegar sjálf gleðigangan leggur af stað frá Hallgrímskirkju niður í Hljómskálagarð. Í Hljómskálagarðinum heldur síðan dagskráin áfram fram eftir degi. Og núna stendur yfir dragsýningin Drag Me to Pride í Gamla bíó. Og þar er Amanda Guðrún Bjarnadóttir, fréttamaður. Amanda, hvað erum að vera hérna hjá ykkur? Ég segi nú bara, sjón er sögu ríkari. Við mættum hérna klukkan 8 í kvöld þegar sýningin byrjaði og þá var stemmingin einhvern veginn svona. Og það er hlé akkurat núna, stutti að sýningin hefist á ný, en hér hjá mér er eitt skipuleggjenda. Já, frætt okkur nú, hvað er drag og af hverju höldum við sýningar eins og þessar? Drag er í rauninni listform þar sem við leikum okkur með kynntjáningu, kynvitund og fleira og brjótum daldið svona samfélagsleg viðmið og leifum okkur að svona finna fyrir persónum sem býr innra með okkur. Og eins og ég segi, þetta er bara leikur og gleði og gaman. En fyrir hverju er drag? Þarf maður að vera hinsegin til að fara í drag eða hvað? Nei, alls ekki. Hinsegin er fyrir alla og ég eiginlega mæli með að allir pröfi og jafnvel bara koma sýningar eða eitthvað. Því þetta svona vekur inn í manni alls konar umhugsanir og þetta er í raun og bara að finna gleðin inn í sjálfum sér. Og það er svo fallegt. Og hverjir eru það sem stíga á stokk hér í kvöld? Í kvöld erum við með eiginlega það bara allra besta af íslenska samfélaginu. Við erum með hana Jujubee sem er þekkt fyrir að vera í RuPaul's Drag Race. En þetta er líka bara að sýna hvað íslenska dragsamfélagið er stórt og frábært. Og við erum að tjálda öll til. Glæslegt og eins og ég segi, sýningin fyrir alveg hefjast á nýju. Hér er draglistafólkið að gera sér tilbúið fyrir seinni hálfleik. Hér hjá mér er ein dragdrottning. Sæl og blessu, hvað heitir þú? Gógó Star heiti ég. Gógó Star, hver er Gógó Star? Gógó Star er drottning draumaðina, drottning lífstíns og þú veist bara, ég veit ekki, einhver gæla. En bara hefur gaman að lífinu og glimmeri og svona, ég veit ekki. Þú ert alveg glæsileg kvöld, ertu búin að sýna eða hvað? Ó nei, ég er næst á svið, næst eftir hlé, þannig að maður er svona í miðjum ham skiptum hérna að rífa sig úr einu, var að setja með glæsinn í brjóst, þetta er rosalega spennandi. Þú ert að fara næst á svið, er eitthvað sem þau getur sýnt okkur til að gefa smá forsmekk af því sem koma skal? Sko, þetta er náttúrulega bara svona, þegar það er sérst togað í þessa, að þá svona opnast það niður og þá dettur þetta kannski niður á gólf og gerir eitthvað svakalega skandalus en dramatíst. Glæsilegt, góða skemmtun á sviðinu. Við ætlum þá að segja þetta gott hér á dragsjóinu aftur yfir til þín. Takk fyrir þetta Amanda Guðrún og þau öll í Gamla bíói. Og þá skulum við sjá hvernig viðrar á gleðigöngu og aðra viðburði helgarinnar. Helgarveðrið verður tiltölulega rólegt og vindátt breytileg framan af. Ekki verður alfarið þurrt því má gera ráð fyrir lítilsháttar skúradembum í flestum ef ekki öllum landshlutum.
Hámarks hitatölur verða nærri 18 stigum, sennilega vestan og norðanlands. Það er Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu dagar loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Alfreð Gíslason stýrði þýska karlalandsliðinu í handbolta í undanúrslitaleik Ólympíuleikanna í dag. Móturinn var Spánn og réðust úrslitin á loka andartökum leiksins. Keft var Ólympíugull í breakdansi í fyrsta skipti í dag. Dansarar frá Japan og Litáen mættust í úrslitaviðureigninni. Og keft var í bestu deild kvenna í fótbolta þar sem Valur gat aukið forskot sitt á toppi deildarinnar. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Rússar hafa lýst yfir neyðarástandi í Kursk héraði eftir árásir Úkraínumanna. Vel heppnuð aðgerð segir íslenskur hernaðarsérfræðingur. Forsætisráðherra segir að nokkuð 100 milljóna króna fjárfesting í innviða uppbyggingu í Grindavík geti skipt sköpum fyrir atvinnulíf í bænum. Búist er við að brátt gjósi á ný ofan við bæinn. Stjórnvöld og lögregla í Bretlandi óttast óerðir og ofbeldi helgina. 600 hafa verið handteknir í vikunni og þungir dómar féllu í dag fyrir hvatningu til ofbeldisverka. Tilgáttu hús byggt á landnámsskála í Arnarfirði verður vígt á morgun. Húsið meðal annars úr rekavið og hefur verið 6 ár í smíðum. Undirbúningur fyrir hinsegin daga stendur sem hæst. Í kvöld er haldin dragsýning í Gamla bíó og morgun það svo sjálf gleðigangan. Þá fer þetta verða upptalið hjá okkur í kvöld. Við minnum á netfang fréttastofunar, fréttir@ru.is ef þið eru með frétta ábendingar. En við ljúkum þessum fréttatíma á ströndinni við Ytri Tungu á sunnanverðu Snæfellsnesi, þar sem forvitin selur fylgdist með börnum að leik. Það var Stefanía Skaftadóttir sem tók þessa myndir. Takk fyrir samfylgdina í kvöld, verið sæl og góða helgi. Anna kvöld á RÚF. Ólympíukvöld, samantektur á viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í París. Við tvær, Nína og Madeleine hafa verið nágrannar, vinkonur og það sem engin veit, elskendur í áratugi. Þegar hægir Madeleine breytast er hætta á að leyndarmál þeirra komist upp. Líf mitt með Liberace, kvikmynd sem gerist á 5 árum í lífi stórstjörnuna Liberace og fjallar ástarsamband hans og aðstoðarmanns hans. Á Ólympíuleikunum á morgun. Við byrjum daginn snemma á maraþoni karla. Svo ráðast úrslitin í blaki karla og handbolta kvenna. Brasilía og Bandaríkin mætast í úrslitaleik kvenna í fótbolta. Og karlarnir mæta til leik.